Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Sizler için yeni görüntüler, yeni paylaşımlar sunuyorum. Paylaşımlarım başarılı oyuncular Çağatay Ulusoy ve Demet Özdemir çiftliğinden olacak. Eşref ve Rüya dizisiyle bir araya gelen çifte konulardan yeni fotolar geldi. Setten paylaşımları, kamera arkası görüntüleri sizler için sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Benden bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar.